Nggak bisa. Hmm. Tarik, tarik, tarik. Lah. Coba tarik. Tobi kuat. Yang itu angkat. Sangat. Sangat. Tarik. Coba. Mana tariknya gimana? Keras. Kok bisa? Nempel ya? Nempel. Nggak bisa Tobi. Tobi nggak bisa. Keras. Emang nggak bisa. Ini tarik nih. Nggak bisa. Hobi di mana ini? Mau nyuci. Mau nyuci baju dia ini. Tobi. Nangis gimana? Kok kejedot nangis gimana? Jedot palanya nangis. Gimana? Mana kepalanya benjol? Nah, ketawanya, kalau ketawa aja gimana ketawa? Oh, gitu tawa. Kalau tepuk tangan gimana? Ore, gitu. Pinggangnya mana pinggang? Pinggang yang mana pinggang? Lah. Kepalanya mana coba kepala? Kepala yang mana? Kepala mana? Tunjuklah kepalanya. Gimana? Abi, lihat nih. Lihat nih apa nih? Mainan Tobi nih Bapak beli ini. Apa ini? Lihat. Apa itu? Ayo, buka dulu, buka. Buka ini, apa ini? Coba buka. Gini, Papa bukain ya. Nih, coba pegang. Coba bukain. Nih, Papa bukain ini. Papa bukain. Nih, Papa buka ya. Ini apa ini? Tarik ini. Tuh, ada lampunya. Ini tarik juga. Terus. Tuh. Nyala tuh. Gelapnya. Apa itu? Ini pincet spinner gini. Di sini gini nih cara main. Gitu. Ada lampunya nyala.
Tuh, berubah warnanya. Bagus. Bagus mainannya, tapi bisa main. Nah, gigit dah. Makan deh. Apa aja dimakan. Ya, putar-putar gimana? Putar-putar. Putar kayak apa gimana? Bisa enggak? Oh, nggak bisa geleng-geleng. Oh, ini mereka. Tunggu. Ini lucu. Ini orang udah malam masih ngebongkar di kolong meja. Dasar orang mau tidur gelap juga. Dia mah di kolong meja. Liatin tuh ngapain dia tuh. Belatak sana sini dia. Silau ya. Tangannya matiin ya. Tuh, liatin dia tuh. Batuk. Gigit itu jangan. Ini apa sih? Coba ngeliat. Ini apa? Bapaknya tahu. Drawing tool. Dari mana ini drawing tool malah ya? Oh, papa. Coba rubah jadi apa? Kalau pernah, Tuh nggak digigit, jorok. Jorok bener kakinya. Ngapain digigit-gigit kaki? Jangan. Mama bubur aja. Kotor Itu bukan makanan. Ya balik. Dia juga pernah kan waktu bapak pup tuh di atas. Angka itu kotor. Kan dia tidur pas kakinya dinaikin ke atas mobil digigit. Iya, kotor. Ya, kotor. Ada ingus itu. Mana mama lap dulu? Mana ingusnya? Mana itu ingus di hidung mama lap? Dibersihin biar nggak itu. Sedot paku pakai pipet. Gua enggak. Pipet apa? Yang ini shot gitu yang buat. Yang ingus kan? Hapus up. Apa? Ritual apa ini? Banget dia. Ngapain itu? Lagi apa itu? Olahraga Tobi? Umpat-umpat gitu.